Amen. Amen. Attende. Hallelujah. Amen. Attende. Hallelujah. Amen. Bazalwane ompingelelayo ngusisi zodwa wakasikhosana. Amen. Owashintsha waba umamnyama. Amen. Ngibuzwa kahle usisithembi uma kakhuluma ngentombazana. Amen. Mina ke bazalwane ivangeli elafinyelela empilweni yami lathumbeleza. Amen. Lafika bazalwane lahlala empilweni yami ngiyintombi ngaphila bazalwane ey'tradini zangakithi abantu bangibhekile ukuthi lo lempilo ayiphilayo uyoyiphila kufikephi. Amen. Hayi ngaqhubeka bazalwane. Haleluya. Ngashumayela ivangeli eligcina intombazana, eligcina insizwa, eligcina umama, eligcina ubaba. Amen. Basaloko bambekile uyophelelaphi. Amen. Ngahlala bazalwane ngingumuntu omusha. Ngafinyelela bazalwane kulasigaba sokuthi ngabe bangibiza ngogogo. Amen. Sathi masithi 58 years. Wayithathi ngiba umama. Amen. Ngihleli bazalwane emshadweni wami. Ngiyamthanda uJesu. Futhi ngiyazitshela bazalwane ukuthi ngiyaqhubeka ngiyamkhonza uNkulunkulu wethu asibusise. Masi qhubekeni bazalwane singaphelanga ezulwini silindele. Amen bazalwane. Ngidumedisa emhlabeni usela kuthela Jesu Kristu wa Nazareth. Ngilikile hore ke le fatshe ba mara mona modimo ha o tumele hore ke le fatshe ka hore nna ke pudisitswe ka mohao. Amen bazalwane. I remember when I was getting saved, I was about to date. Amen bazalwane. Ekukhuleni kwami bazalwane benginalokho enhlizweni yami. I want the person who I'm going to sleep with kube indoda yami kungabi test ground. Amen bazalwane. So I thought when I was growing up ukuthi ukujola that's the only life. Amen bazalwane. Mara ke le ba modimo amen makreste hore is when I was about to date. Amen bazalwane. Then modimo ile a bona bophelo baka. Amen bazalwane. Ke motho o motjha ke trafina ba hamatla ba ke phulusitswe. Amen bazalwane. Ngihlala eIsrael neWestland ngilapho nje ngiyangena. Amen bazalwane. So ke leba modimo okay Israel ke go high. Amen bazalwane. Westland ke ka mosebetsi. Amen makreste. So ke leba modimo hore lena ke phulusitswe ka mohao. Amen bazalwane. Ne ke sa nahane hore bazalwane le nna ke tla be ke re morena modimo. Amen morena Jesu ke morena le mopholosi wa bophelo ba ka hore ne ke sa motsebi ebile ne ke le hole ne ke le tibitibing ya tibi. Amen bazalwane. I was the quiet child. Amen bazalwane. Bengumntwana othule ngendlela emangalisayo bongathi ngilungile kanti ngaphakathi bengaya ibozi. Amen bazalwane. So ke leba modimo hore ize ubani ke phuluswe. Amen bazalwane. Uma ungihethile ungiziswe ubuhlungu lekhathi ngakamazi uNkulunkulu bengifela ngaphakathi but ngokuthuka ngaphakathi enhlizweni. Amen bazalwane. Mara ize ubani kisibalele modimo bazalwane ha ke sa dula dintho efeli ka hare pelong yaka. Amen bazalwane. Ke face ke confront the person ele o angukisise bohloko then ke molele hore ngukisise bohloko then ifele. Amen bazalwane. So ke leba modimo hore ke phulusitswe and modimo ya mpholosa motho o motjha a tsamaitseleng lijola ile teng. Amen bazalwane. Iseng hore bashimane ba kwallwa, iseng hore
banyane ba ya tloha haufi le wena ha batle ba tlo approacha amen bazalwane bayata ba tlo approacha amen bazalwane le bontanga ba ka today they coming to approach amen bazalwane empa ka hobane morena Jesu ila kena bophelong ba ka ampholosa mpontsha lerato la sebele lerato la nnete amen bazalwane ka hore batho ba lefatshe amen bazalwane ba approacha ka ba batla something mo wena amen makresta so ke leba Modimo a ileng ampholosa a nketsa ngwana amen bazalwane a kgona ho mpha lerato la sebele ka kgona ho arahantsha lerato le leng lona le lerato la material ya mo lefatsheng amen bazalwane so ke leba Modimo ka seo amen makresta ke a leboha le nna hore Satan o fentswe in Jesus name amen.